Na treb Teungku taibadah lam donya keu pangkai akhirat, nyan teugantung geutanyoe. Meunyoe neuyakini udeb tanyoe di akhirat 5 thon, ka kheueh neuibadah inoe donya ubé seb amalan neumudeb 5 thon, lé nyan neuwèk-wèk laju. Kadang yakin di akhirat hana treb udeb kadang. 5 thon sagai udeb akhirat, nyan ka meuninggai di lom, kadang na meuninggai lom di akhirat. Ka kheueh neuibadah jinoe donya ubé seb pangkai neumudeb 5 thon di akhirat, lé nyan piôh laju. Meunyoe neuyakini udeb di akhirat 100 thon, payah neuibadah inoe donya beuseb pangkai neumudeb 100 thon di akhirat. Teutapi meunyoe neuyakini udeb di akhirat singoh sabe-sabe hana maté-maté, maka neuibadah inoe lam donya sabe-sabe bèk neupré-pré. Maka jih hana peue takheun, hana pantas lé geutanyoe tajak teubiet tutoe watèe kheun lé ureueng, "Hai na neujak buet meuseujid, meuseujid teuh, meuseujid Al-Asyi na peungajian." "Alah, hai kujak ilôn, sabab ka lheueh kujak beuet gampông droe ku deh saboh watèe. Na beuet gampông lôn deh, tiep malam Jumat na beuet. Mang ka na sigoe minggu sigoe kan ka jeuet. Beuh, lé-lé that goe tajak beuet takot malém teuk." Sigoe geujak beuet, bak beuet, asai ka na sigoe minggu ka jeuet. Nyang meudeh bak-bak bu lagèe nyan beujeuet. Na neupajoh bu, alah ka lheueh pajoh meunoe beungoh. Mancok uroe neupajoh lé, asai ka na bu siuroe sigoe ka jeuet. Tapi nyoe bak bu geumabéh ureueng. I rumoh ka lheueh geupajoh bu geujak keunan bak rumoh ngon na khauri sikamèng neupajoh lom. Hong kuboh dua aneuk teuk, padahai ka lheueh bu nyoe, tapi geupajoh jih lom nyata donya. Tapi nyang meuceuko keu akhirat, na neujak beuet, ka lheueh kujak gampông simalam ka jeuet. Jadi hanjeuet peuteubiet ata nyan, kenapa kon? Nyoe keuseumpatan mita amal. Nyang keujeuet meunyoe neuyakini udeb di akhirat sabe-sabe hana maté-maté, maka neuibadah lam donya pun sabe-sabe bèk neupré-pré. Pajan tapré? Watèe udhur. Watèe udhur han leupah tajak, nyan tapré bèk tajak. Karena han mungken tajak. Taneuistirahat total pajan? Watèe meuninggai.